Ayan. Okay, Dominic Duran versus Valdez. Was Masanay. Ayan na, dili na makita. Ayan na mga idol, beginners. Tara. Lula sila Valdez dari mga idol. Full shot Valdez. Ayan. Ayan na. Valdez. Ayan na. Allah. Duran. Okay. Git-gitan. Duran. Valdez. Ayan na. Allah. Grabe yung paranay mga idol. Oh, may naiwan pa. Ayan. Okay, Dominic Duran versus Valdez. Was Masanay. Ayan na, dili na makita. Ayan. So di na makita mga idol, di na makita. Tara. Okay, Dominic Duran. Nairo Bansalan and Valdez. Valdez. Almorinas pang-apat. Grabe ang abuga mga idol, di makita. Di na makita, parte ng abuga. Oh, habol pa sa idol. Okay, Dominic Duran. Ayan. Versus Valdez. Ayan na, was-wasanay na mga idol. Dominic Duran. Ayan. Okay, was-wasanay mga idol. Bansalan versus North Cotabato. Valdez. Pride of Antipas, North Cotabato. Ayan na mga idol. Was-wasanay. Ayan na. Hindi na makita. Okay, Palmolinas pang-apat. Okay, ayan na. Ayan ang abog. Grabing abog mga idol. Di na makita ang rider. Okay, Duran pa rin nangunguna. Ayan na. Valdez. Ayan na, was-wasanay. Okay, Dominic Duran. Valdez. Palmolinas. Okay, Duran. Valdez. Ayan na. Ayan na. Grabing was-wasanay mga idol. Grabe, abog kayo, abog kayo. Okay, white flag mga idol, white flag. Okay, Dominic Duran pa rin. Valdez. Yan. Okay, panalo na to mga idol. Valdez. Okay.